Tere, mina olen Mari-Liin Jurman ja istun siin praegu sellepärast, et sulle rääkida, kuidas minu murdeiga algas. Mis asi on üldse murdeiga? No, ma arvan, et sa oled sellisest vahvast asjast kuulnud nagu menstruatsioon. Ma kirjutasin sellest raamatu niimoodi, et ma võtsin kätte enda teismea päeviku ja kui ma seda sirvisin ja lugesin, siis täpselt seal poole peal oli selline kuupäev nagu 17. september 1999, kuhu ma olin lihtsalt suurelt trükitähtedega kirjutanud. Täna mul hakkasid päevad ja see oli minu jaoks niivõrd hea uudis, sest ma olin neid nii tohutult oodanud ja mulle tundus, et mul ei hakka kunagi päevad. Aga mida ma siis ette ei teadnud veel oli see, et pärast seda muutus kogu mu elu. Ehk siis kui enne seda olid kõik sissekanded sellised, no sellised nunnud ja armsad, siis peale seda olid nad sellised nõretavad, tundlikud, pisarates ja kõik need murde ja teemad ja probleemid. Esimene armastus, ka süütuse kaotamine ja taolised teemad, millest ma oleks võibolla tahtnud, et keegi oleks mulle tol hetkel rohkem rääkinud. On mul nüüd pandud siia raamatusse selleks, et noored saaksid natukene omavahel rohkem kõneainet, millest rääkida. Ja tegelikult sulle ka, kui sa oled lapsevanem, et ka sina veidikene viiksid ennast sellesse kohta, kus sa oled valmis noortega rääkima teismea teemadest.